Ormandaki şaşkın kurt. Ormanda yaşayan bir kurt, uzun zamandan beri av bulamadığı için çok acıkmış. Yiyecek bulma umudu ile orman yoluna çıkarak beklemeye başlamış. Önüne çıkan ilk canlıya saldırıp yiyecek, böylece açlıktan ölmekten kurtulacakmış. Yolun başında sabırsızlıkla beklerken bir koyun gelmiş. "Koyun kardeş, açlıktan öleceğim. Onun için seni hemen şimdi yiyeceğim. Kusura bakma," demiş. Kurt tam onu yiyecekken koyun, "Kurt kardeş, tamam beni yiyeceksin. Yalnız ben oyunu çok severim. İkimiz karşılıklı biraz oynayalım, sonra beni yersin," demiş. Başlamışlar dönmeye. Aç kurdun başı dönmüş, yere yığılır gibi olmuş. Tam bu esnada koyun, "Fırsat bu fırsat," diyerek hızla kaçarak uzaklaşmış. Kurt yürümeye devam ederken karşıdan yaşlı bir keçi görünmüş. Keçinin yanına gelince, "Keçi kardeş, açlıktan öleceğim. Etin biraz sert de olsa seni hemen şimdi yiyeceğim," deyince akıllı keçi yalvarmaya başlamış. "Kurt kardeş, tamam beni yiyebilirsin ama benim 2 tane oğlağım var. Onlar yalnız kalmasın. Bana müsaade et. Gözlerini açıp kapatıncaya kadar onları alıp getireyim. Üçümüzü beraber yersin," diye teklifte bulunmuş. "Hadi kapat gözlerini. Ben hemen geliyorum," demiş. Kurt gözlerini kapatınca keçi öyle bir kaçmış ki yakalayana aşk olsun. Biraz sonra kurdun yanına bir at gelmiş. Kurt ata saldıracakken at, "Kurt kardeş, tamam beni yemeye karar vermişsin. Yalnız arka ayağıma bir diken battı. Beni yerken ağzına batar, boğazına takılır. Onu çıkarırsan iyi olur," demiş. Kurt atın arkasında ayağına batan dikeni ararken bir çift tekme yemiş ki 10 metre geriye fırlamış ve pelte gibi yere çakılmış. Tabii at da 4 nala uzaklaşmış. Aradan bir zaman sonra kurdun yanına bu sefer bir de deve çıkmış. Kurt mecalsiz bir şekilde deveye saldırmak üzereyken deve, "Kurt kardeş, beni görüyorsun ki senden iri ve güçlüyüm. Önümden yaklaşırsan kapar ısırırım, arkadan gelirsen teper bayıltırım, yandan gelirsen üstüne yatar seni ezerim, beni yiyemezsin. Gel üstüme otur biraz dolaşalım, sonra beni yersin," diyerek kurdu hörgücüne bindirmiş. Deve kurdu biraz dolaştırmış, sonra da üstünden fırlatıp bir tepeden aşağıya yuvarlamış, sonra da uzaklaşmış. Akılsız kurt, halsiz, mecalsiz, ölü gibi sürüne sürüne orman yolundan en yakın köyün kıyısına gelip bir duvarın dibinde yiyecek bulma umuduyla beklemeye başlamış. Yerde bulduğu bir parça kuru ekmeği kemirirken bu arada kendi kendine konuşmaya başlamış. Eline geçti bir keçi. "Ne yapacaksın üçü beşi? Ye de keyfine baksana. Buraya şaşkın." Eline geçti bir koyun. "Ne yapacaksın oyun moyun? Eli zilli dansöz mü olacaktın? Buraya şaşkın." Eline geçti bir at. "Ye de yerine yat. Dikini çıkarıp da doktor mu olacaktın? Buraya şaşkın." Nihayet eline geçti bir deve. "Etini ye geve geve. Devinin aklına uyup üstüne binerek telli duvaklı gelin mi olacaktın? Buraya şaşkın." Aç kurdun bu konuşmalarını duvarın öteki yanında dinleyen köylü, elindeki sopayla kurda bir meydan dayağı çekmiş. Ne yapacağını iyice şaşıran şaşkın kurt, kuyruğunu arkasına sıkıştırarak can havliyle ormana kaçarken söylenmiş. "Kuyruğu dik tutalım dedik ama ne et kaldı ne de kemik. Kısmetin varken yemezsen yemek, sana kalır iyi bir kötek." Abone olun, yeni masallardan haberdar olun. Bizi dinlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz.